ke pidi señor presidente si eventual e vraagpunten no por wòrdu kontestá mesora, si tin un skòrs pa tin klaridat pa akirá nos tur sa ku e lei ku ta wòrdu tratá ta ta legal òf e no ta legal, anto dje paso nos por sigui. Ke men señor presidente mi tin nos a traha nos nos parti ku nos a hasi pregunta anto mi ta bay lesa práktikamente lètterlik ya asina ei señor presidente por haña di komprondé na unda nos ta. Esun promé señor presidente ta ku E fragmento ta riba e nota di naar leiding van een verslag y despues cu mi ta sigui e nota van wijziging plus e toelichting daarop met betrekking tot de landsverandering de vaststelling begroting bla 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 anto tambe cu toelichting di CFT en Raad van Advies. Señor Presidente, locual ta sucediendo ta cu e ley aki, Consejo di Ley ki a drenta na sinku di december, anto. So, dado un momento nos fraccion tin hopi problema cu e manera cu señor presidente a acepta y tambe den parlamento den su totalidad, pasobra tene mi no a tuma nota di ningun reclamo pa cu esey, e manera cu señor presidente a tuma esaki y ponele riba res. Poko dia pasá mi mes bewust a manda un karta pa señor presidente ku tabata tin nòmber skibí ku no ta kuadra. Señor señor presidente mes a manda bisa mi ku esaki no por. A dado momento nos a trese kambio na esei pasobra nos ke a wak bewust ku señor presidente paga tinu riba lokual ta drenta sí òf nò. Anto den e kuadro ei nos a tuma nota ku dado momento ku e nota van aanleiding van verslag pa nos ta onvolledig. Dikon? Pasobra nos a risibí e nota sin kontestanan di Ministerio di Planifikashon i Servisio. Mi ta bini bèk riba esei mesora. Pa pasobra nos ta haña un karta di Minister Konket ku e ta bisa kontesta e pregunta den e relato presupuesto 2019. E karta ei ta drenta apart, dado momento señor presidente, e numerashon ei ta mi ta hasié mas kòrtiku, e ta riba dje kaba. E minister aki ta manda e aanbiedingsbrief, anto E ta bisa, Risibí atunto kontestanan riba preguntanan ku a keda hasí durante e tratamentu di presupuesto 2019 pa loke ta trata e Ministerio di Gobernashon, Planifikashon i Servisio ta un pa nos ta un karta kompletamente robes mandá dikon Artíkulo 38 insiso 2 Ta bisa, Indien de Centrale Commissie meent dat de openbare behandeling voldoende is voorbereid wanneer haar vragen en opmerkingen voor de openbare openbare behandeling door de verantwoordelijke minister met een nota zijn beantwoord, brengt zij onder die mededeling verslag uit. Locual cu ta sucede aki, señor Presidente, e pregunta pa mi vraagpunt ta, e e e carta aki e tin su Balides, pasobra e no a drenta komo den e nota na lei di verslag, pasobra esei pa historia ta keda hinká den e totalidat di e lei, esaki a wòrdu mandá apart. Ke mende promé pregunta ta bai na señor presidente ta, e nota van e lei di verslag ta wòrdu mandá bèk pa gobièrnu pa kual nan por inkluí e lokual ku señor minister Konket a manda lòs for di e nota van verslag. Esei ta e promé pregunta na señor presidente. Mi por contesta e prome? Sí, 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 nos asina un un. Ok. Nos a tuma nota dus di e forma cu el a drenta, dus mescos cu un par di añanan anterior tambe cu ministernan a contesta staande de vergadering y m'a traha un carta, m'a traha un carta pa minister caminda minister presidente oficialmente caminda bisa minister cu e sistema aki no por. Ku e mester bai ofisialmente, dus konforme dus ku no por ta ku minister ta bin staande vergadering kontestá pasobra un No, no yega na esei, no. Ablief? Es un karta ki so. Pero den pasado e lege pasa kaba i pa nos importante ke no pasa mas i nos a manda un karta pa pa minister president Pa e bai den Raad van Minister ku e karta ei. Bon, señor presidente, oye, ku otro palabra, lokual ku a sosode aki ta kontra reglamento di orde di nos mes. Nos a faya ku esaki drasticamente, enton esaki ta asina ki tin un sigui pa nos sa. Anto, oye, dado momento, si señor presidente ta den e persepshon ku ta asina ki tin un sigui, oye, mi tin pone na votashon pa djakinan nos por sigui pa wak ku parlamento ta aseptá fayonan ku reglamento di orde, si òf no. Pero hecho ta como a bisa cu nos a pone duidelijk den un carta cu e no ta aceptabel y tambe ta cosnan cu a yega pasa den pasado ya y mester hala strepe enton hala strepe kinan sigur. Yo ku otro palabra, señor presidente, si señor presidente a ponele komo den un karta ku no ta aseptabel, ke men otro palabra esun aki no tin balides? Esei ta e pregunta. Pasobra yo una bes ku no ta aseptabel ku el a faya komo reglamento di orden, den pasado nos a keda hasi foutnan. Den paso mi tambe komo un parlamentario ku a drenta nobo tempo tambe por ta parti di e foutnan ei, por esei no ke men ku nos tin sigui Corrigi un fout, dado momento cu un fout. Kemey e pregunta ta bira awor aki, ta bisa mi bisa si tin un scors, scors numa, e pregunta ta bira awor aki, e locual manera cu a ta drenta aki no ta conforme articulo 38, inciso 2 di reglamento di orden. Entonces e pregunta ta cu e ta drenta, e no por drenta. Kemey dado momento, no, e no ta bay forma parti di e nota sigur, pero mi kemey locual mi ke di señor presidente un contesta, pasobra einan nos pone na votacion si eventual señor presidente dicidi cu e ta drenta toch. Pasobra awor aki manera ta aki no por. Si, señor Pisas, manera mi a informa dus cu e intencion ta, wak, normaliter bo ta haña cu su minister cu no a bin cla cu tur su preguntanan, tur su contestanan, staande vergadering ta ta bin cu cierto contesta, ya. Pero hecho ta dus cu nan haña un carta cu dus nos ta preferibel cu den geval asina aki no por, ya. Pero ta cosnan cu a pasa den pasado, anto mester hala un strepi, anto aki nan mala e strepi, ya. Ok, señor presidente, keda nada otro di bai mesora, no for salva nada. De kuadro aki pa nos por sa ku parlamento tin mesun pensamentu ku ku voorzitter. Ke men e for salva nada ta ku lokual ku a drenta di parti di señor minister Konket, ku a drenta los for di nota van wijziging ke men ta bai kontra di artíkulo dos di insiso artíkulo 38 insiso dos di reglamento pa orde, di hoy mi ke Proponé na Parlamento pa e mi proposishon di òrdu ta ku e karta aki, e kontestanan aki no por wòrdu inkluí den e totalidat di Parlamento pasobra e ta kontra reglamento di òrdu. Entonces esei mi ke pone na votashon. Ora e no por ta parti di nota, pasobra e nota ta bini Minister Raad, ya. Anto si loke bo ke trese nos ke pone na votashon ta otro kos, ya. Si nos a pone na votashon laga, anto mi ke pone tambe señor Presidente, pasobra esei tambe nos ta hasi e robes den e tempunan, ta p'esei mi ke duna un man na momento ku tin un. Un proposicion di orde no por tin ningun otro hende cu ta bin un contra proposicion den esey. Ta vota no sin vota, ta djey ta bin otro proposicion. Sosten. Votacion. No aproba. Ok, señor presidente. Seguidamente mi ta pasa pa e di siguiente punto. Cu de paso nos a tuma nota cu contestanan cu a bini den e nota na leiding van de verslag. Caminda ta papia di contesta na worde asi contesta na papiamento. Señor Presidente, ami, si mi tin papia papiamento aki den den su totalidad, mi ta sumamente contento pasobra con bay bin como mucha banda abao bo ta papia bo papiamento mas tanto compara cu otro lenguahenan ke men pa mi no tin problema, pero lamentablemente mi tin bisa señor Presidente esaki ta un novum. E ta un novum dicon? Pasobra den transcurso di añanan tur pregunta cu nos manda na papiamento pa voorzitter esakinan ta worde Kambia na hulandes i de paso ta wòrdu e preguntanan tambe ta wòrdu kontestá na hulandes. Dikon? Pasobra te ainda lamentablemente nos leinan no ta voorzí di e parti ei pa nos inkluí papiamentu. Ke men nos deseo sigur pa futuro ta pa tur nos leinan ta papiamentu ya tur hende ta komprendibel pa tur hende anto de paso nos por sigui. Awor e pregunta ta bin señor presidente, Dikon señor presidente ta tradusi na hulandes? Ta un, anto e ta parti di e wetgeving, shonnan. Ok, señor. Ok, ban pone den votashon. Wak, e no ta, e, wak, konforme lei, nos leinan ta na hulandes. Si. Ya? Ke men di dus nunka ta tin un palabrashon ku ta na hulandes òf papiamente mester bini, òf na papiamente mester bini. Ya? Ke men di ta kosan ku por pasa. Ya? Yo, yo, daarom e. Pero, pero aki den, dus den parlamento nunca no a proba ke mester bin na parlamento tampoco. Ablef, ablef? Den, aki den no a wordo proba nunca ke mester, e mester bin na papiamento tampoco. Ok. Ok. Señor Presidente, laga nos pone na votacion bia mas, anto pa de paso e ora ei. E mi tin un voorstel van orde, locual cu a bini den Parlamento na papiamento, locual cu a bini Orde por favor, ya. Dus laga laga un hende so papia, no? Sí, señor Señor Pisas, ya. Nos a tuma nos tempo, si nos tin te cu otro siman pa caba e leynan aki, dado momento ta bisey, ta nos tene e pasenshi, no interrupi mi, señor Presidente, cual señor Presidente conforme articulo shete, tin tene tur cos bay control. Sí, e. Ta bin un voorstel pa orde caminda si tin un corrigi e fayo aki y manda e e locual cu a wordo presenta aki bek pa gobierno pa nan cambia nan na Hulandes. Sosten. Votacion. No aproba. Ok. Ok, señor presidente, yo nos ta bay na di tres e vraagpunten caminda cu. Den e nota na leiding van de verslag, señor presidente, nos a constata cu gobierno keda sin contesta. Señor presidente, lo ta grei pa paga tinu ya aki rato nos tin tin e mal comprendimento. Señor presidente, ora cu bira resto mi ta sigui. Sigui luma? Ok, danki señor presidente. Señor Presidente, den e nota na lei di van beslag, nos a consulta cu Gobierno keda sin contesta bastante di e preguntanan cu nos a haci, ta papia di Parlamento den su totalidad, cu nos no ta mira ta parece mes den nota pa colmo e manera cu Gobierno a contesta e preguntanan tabata sin respet y cu a insulta inteligencia di pueblo cu nos ta representa. Pa mi por duna algun ehempel, nos por bay na pagina 23. Dado momento nos por bai pregunta 25 y su contesta, nos por bai pagina 27, preguntanan 42, 43, 44 y 45, manera un por ehempel. Esaki no a tuma lugar, pero lo manda no el Meter General cu tin algun informacion di enseñansa y relatonan cu tin. Nos a haci pregunta, ban bisa, anto pa colmo mayoria ta di MFK tambe si, señor presidente. In december 2017 zou een kwartaalrapportage verschijnen, kunnen de Staten een kopie daarvan ontvangen? Señor presidente, mi ta wòrdu interrumpí, ya nos keda rustig. Lo manda e relatonan ku tin. Nos a hasi diferente pregunta, tur ta manda e relatonan ku tin. Promé pregunta, e relatonan ei a drenta parlamento, so awor ku nos a den, nos tabata den preparashon Pa nos por yega na e parti ku nos ta deliberá ku minister awe, pero e relatonan aki na den parlamento so nos no a tuma nota di nan riba res. Esei ta e promé pregunta, señor presidente. Señor presidente tene pregunta? No, loke ku loke ka drenta tur ta riba res, ya. Si loke no ta riba res lo no a drenta, ya. Awor, e pregunta e, e. E ku otro palabra, e lokualnan ku no a drenta aki, kiko nos a hasi, kon nos a hasi pa nos paña e relatonan aki di kual a wòrdu pidí pa nos por atendé esaki? Ora ku e ministernan bin ta pidi relatonan e ora enton. Ok, segundamente, señor presidente, mi ta bai na. Di e doshen di pico preguntanan, 167 no a wordo contesta, en di paso cu gobierno ta bisa nos cu standa de vergadering nan lo contesta esakinan. Awor nos di mala sueldo mayoria ta di MFK, pero di e otro coleganan tambe tin basta di nan. Awor aña pasa lo pasa mesun cos. Nan no a contesta e preguntanan, tur cos a bay muri. Anto dado momento awor aki nos ke sa di señor presidente kiko ta bay haci ki fallamento grave aki di standard standard vergadering ta bay contesta. Ke men nos ke sa di señor presidente prome kiko señor presidente ta bay haci cu e 167 ta hopi. No ta por nada señor presidente mes ta manda carta pa nos tur den parlamento pidiendo nos pa manda e preguntanan di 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 kaminda ta yama algemene beschouwing, anto pa einan nos por hasi e preguntanan. Nos ta tuma nos tempu hasi e preguntanan, anto dado momento gobièrnu ta bisa stando de vergadering, anto dado momento nunka esaki no ta wòrdu kontestá. Anto e pregunta i oriná señor presidente ta, kiko señor presidente ta bay hasi ku esaki? Pasobra kon ku bay bin ta un fayo atrobe di artíkulo 38 insiso 2. Esei ta e promé pregunta. Bon, ei mi ta referí na mi kontesta den riba bo pregunta number uno kaminda ku mi a manda un karta ofisialmente pa minister pa minister president riba e e handelswijze aki. Sí, pero awor den e momento aki, señor presidente, ta 167 ta bira. Yo e siguiente pregunta di mi persona na señor presidente ta bira, ki ora nan lo kontesta e preguntanan? Promé ku e e e kontestanan e preguntanan ku nos hasi awe Òf durante, pasobra si ta durante nos tin mes e problema atrobe, pasobra e intencion ta pa nos prepará pa nos a bai un debate den reunion públiko a base di e kontestanan ku a bini. Ke men, ku otro palabra, esaki ta p'esei nos ke sa presisamente kiko ta bai hasi, pasobra manera bo a bisa ta fayo di. Reglamento di orde ku nos mes a traha aki den, di kual e nan no ta den nota. Anto esei mi ke sa di parti di minister, ki minister di wes? Ah, di parti di voorzitter, ki voorzitter di wes? Nos mester warda e ministernan yega, dus konforme nan e forma ku dus nan lo kontestá. Di otro banda, si bo tin un voorstel, bo tin ku bin ku un su voorstel van orde tambe ora. Oké, señor presidente, nos ta seguidamente nos ta bai na un voorstel, mi ta spera ku tur kolega ta skucha. Señor presidente, es asina ku nos a hasi dos en piko pregunta komo parlamento, te paso ku 167 di e preguntanan ei ku gobièrnu a kontestá ku ta stande vergadering nan ta Kontestá esakinan, e mes kos ku e aña anterior. Tambe pasa mes kos i de paso nunka nan no a wòrdu kontestá. Anto e voorstel ta pa nos pidi di parti di Parlamento bai di akuerdo pa promé ku nan kuminsá ku e preguntanan ku nos wòrdu ku nos hasi awe na e ministernan, nan kumins nan kontestá e preguntanan ei ku tabata ku ta toka na nan ministerio, nan kontestá e preguntanan pa siguientemente nan kontestá esnan di nos. Esei ta e voorstel. Sosten. No, no bo por vota mei mei. Sosten. Votashon. Aprobá. Danki, señor presidente. Parlamento ta bon bewes ku esei asina e kosnan mester ta, asina nos por funshoná den e parlamento aki. Seguramente, señor presidente. Sí, awor mi ta pasa pa parti di minister di Finansa aki ku e vragpuntnan ku. No, no, voorzitter, por den caso aki, señor minister di Finanzas, señor Kenneth Gisberta, sa ki ta un vraag punt mas? Alsjeblieft. Sí, pero no ta cu parti di di bo sprekerstijd esaki mester bira? No, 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 señor presidente, esaki ta ke tu bay ta vraagpunten ta na minister. Na voorzitter, de paso, ta bisa mi bisa. Nos ta tuma nos tempu, anto por no interrumpí mi por fabor, esei ta e vraagpunt. No, dor ku bisa e vraagpunt aan de minister, p'esei mi No, puntra sorry, esei. no, esei ta vraagpunt aan de voorzitter. Señor presidente, nos ta kaba un be, pasenshi. Señor presidente, minister señor Kenneth Gisberta a manda un karta pa Raad Raad van Advies, de paso nos a kaba e vota, ke men un parti di mi vraagpunt a kai afó, nos a kaba e vota ku e karta ei no ta wòrdu inkluí den e pakete di e lei. Anto e ora ei nos pregunta ta bira, ku nos por haña e aanbiedingsbrief di Raad van Advies? Ku e konseho di diesun di oktober ta konta pa e nota van wijziging di sinku desèmber. Pasobra no mester tene pasobra e wijziging mester ta kompañá ku konseho di Raad van Advies òf Minister. Gisberto den e kaso aki a bira woordvoerder di Raad van Advies.